Ambo lah ka marugi patang ko jo si Ipung tarakhir, ndak basobok kudo-kudo nan bantuak iko ndak ado lai. Ko kudo-kudo silek urang padusi di Sunua. Saketek tu dapek dipanggaknyo kapalo mudo tuo Musa tu. Kalau mangangkang kadang-kadang tu silek urang jantan. Nganggo angku, tasarah diang salah, balabuiknyo sakali jo puntuang ko. Malompeknyo sadang duduak mancangkuang tu, tibo di ateh atok pondok. Bakaja dek si Buyuang ka atok pondok ko. Inggok kakinyo di daun kopi, indak mangarik daun kopi ko doh. Bantuak ramo-ramo inggoknyo. Indak satu pun, indak sakali alah juo tagak di alaman jo baliau, walaupun ambo baraja. Inyo takah ko kini, sadang baselo, co lapeh kaki ang ni. Ah, tibo sinan sakali. Bagaluik kami di palanta lapau nan sabilah ko. Dak buliah ang baco saciok bak ayam. Nan ayam tu lah buliah digoreng nah. Dak picayo ang, aram ni talua sabaleh. Baharamanlah talua sabaleh. Manateh duo ari partamo, manateh duo ari bisuaknyo, manateh tigo ari bisuaknyo, manateh duo ari bisuaknyo. Saluruah ayam nan sambilan manateh tu, itu manciok sadonyo jantan jo padusi. Bismillahirrahmanirrahim. Basuo kito di Galeri Taman Budaya, manjalin silaturahmi, lah dapek batamu muko, bintiak jo ragi jan batuka, sambah jo simpuah manjalani, pambukak andai jo bicaro. Dialog ringan, tuangku namoan, batinnyo manjalin silaturahmi, walau indak bajawek tangan, sambuik salam jo hati suci. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sambah tatumpah balimbago lah nyato batampuak adat, dek taruih pandangan mato padoman lah tibo di nan tarang. Lukisan agak lah jo jangko, kayu baukua lah bakabuang, aluran batang lah batitih, dalam janji kito lah basuo. Nan bak papatah kato adat, batitih cupak jo gantang, cewang jo rupo bamukasuik, malantiang maadang tampuak, tantu ka buah alamaiknyo. Tapi samantang pun baitu, sabalun buah itu jatuah, aluran badan diri ambo jan cacek karano budi, kok cengeh karano laku, sabab sabahagian kito baru basuo. Di hadapan silang nan bapangka, jumalah karajo nan bajunjuang, di hadapan junjuangan karajo Bung Edi Utama, di hadapan ado kamanakan ambo, Suryadi Sunuri, yang baru tibo, Zulkaim, indak taapa namo sadonyo. Ado si Kaje sabalah ambo, Kaf dan Jin namonyo. Ado Kaf Wau ciek lai, tapi indak tibo nampak. Ado kalangan kamanakan juo di sinan, kaum ibu. Dek sabab karano itu, angkatan rundiang dipatinggi, salam jo maaf basarato. Innal hamdalah, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Basyukur kito pado Tuhan, bersalawat kapado Nabi. Allahumma shalli ala Muhammad. Barakaik rahmat dek Baliau, kito basuo malam kini. Awa mulo rundiang disabuik, samo mangikuik kato Nabi, samo manyarah pado Allah. Allah Ta'ala kayo sungguah, Rasul Tuhan Nabi Muhammad, ikutan kito ambo Allah. Bisiaklah kadangaran, imbaulah kalampauan, antaran kato dari Ketua Panitia, Tuanku Taufik, lah disambuang dek kamanakan ambo sabagai polisi lalu lintas pambicaraan. Kini lapeh ka ambo tu. Tadi agak gagok balam ko manjawek mik, agak gagok gutunyo tu. Dari ma ka kito mulai. Tapi sasuai dengan carito Bung patang, babarapo ari nan lalu kito basobok di Karambia Condong, di Pagang Lua, kito Mak Katik bacarito sajolah pangalaman Mak Katik antaro silek jo surau sajak kaciak. Kalau itu caritonyo, ambo lahia tahun 49. Tapeknyo bulan Agus. Sekolah rakyat mulai di tahun 57. Batibon tangan ka talingo dulu. Tahun 59, ambo mulai baraja silek. Dan itu sangaik punyo kasus pribadi lo ambo saketek. Dek abak, ambo disuruah pai basilek. Dek amak ndak buliah. Akhirnyo ambo maliang bareh, saku-saku gadang, saku ketek tu, bamaliang bareh amak. Ambo salin di rumah salah saurang, tampek dakek mamain silek ko. Kironyo nenek ambo, "Dari ma ang maliang bareh?" "Ndak ado maliang bareh, bareh amak den ambiak." "Tu panga ang ambiak bareh amak ang?" "Aden ka baraja silek, ndak buliah di amak, di abak lai buliah." Aden malangkoan. Ah, nenek ambo tu lah malangkoan. Ruponyo ambo baru sadar, ayah gaek ambo, ayah induak ambo tu ampek bininyo. Salah satu bini nan paliang mudo, tampek ambo manyalin bareh tu. Awang kan cucu den ko. Aden malangkoan. Baliau langkoanlah pisau, balangkoanlah camin, balangkoan kapeh, limau kapeh, nan tarakhir tu bareh. Itu kelengkapannya. Setelah ambo taruihan tantang bareh ko, setelah ambo tahu di tahun 64, ruponyo limau ko nyo agiah pitua dek baliau, pambasuah karak ko asam nah. Mako paralu sabagai medianyo kito balimau, mambasuah karak batin ko. Ah, nan dilahianyo limau nan diracik, dilahianyo limau nan dilameh, nan dirameh, tapi karak batin ko nan dibarasiahan. Karano inti dari silek tu sambayang. Kok, kalau bitu, kapeh ko bagai, Angku. Nan kapeh ko, kok dapek kandak kato nan lah, barakaik pintak kito basamo. Baa bantuak basilek ko ringan sarupo kapeh. Satu, nan kaduo, kok jatuah indak sakik awak, indak patah-patah awak. Ayo, akhirnyo dilangkoilah kapeh tu. Tu pakai camin, camin bulek, sagadang lampu senter. Kok camin ko baa lo ko, Angku? Nan camin ko pernah ang ndak mangilekan camin ari siang ka matoari? Lai. Sakancang itu tibonyo. Ah, itu nan diharapkan badoa kato nan lah ko, diharapkan sakancang itu lo gerak ang basilek, sakancang itu lo naluri ang mengantisipasi sebuah serangan nan tibo. Tu mangko paralu camin. Oh, alhamdulillah. Sudah tu, baa kok pakai pisau? Ayo, kok tajam jan malukoi nak. Ah, itulah gambarannyo. Bak pisau jatuah ka kapeh. Ah, disambronolah dek nenek ambo, mandeh tirih induak ambo, dilangkoi suruahnyo baraja silek lah ambo. Akhirnyo, dari limo tampek ambo baraja di Subang Anak, itu ampek surau. Ado surau Subarang, kalau ka baraja silek Sungai Patai itu di surau Subarang namonyo. Kalau ka baraja silek Gadang atau silek Maninjau, Sitaralak, itu salah. Kalau baraja Sungai Patai, surau Balenggek namonyo. Kalau baraja randai, baraja silek Gadang, silek Sitaralak, itu surau Subarang. Baraja pidato adaik di surau Subarang, baraja dendang di surau Subarang, baraja batalempuang di surau Subarang. Seluruhnyo manyalin naskah randai pun di surau Subarang. Sahinggonyo bisalah ambo mawarisi kapandaian urang gaek dari kini. Kalau ingin memaknai kaji, tampek kami baraja mangaji itu surau Baruah. Kalau ingin tahu makna kaji, ingin carito Nabi bacukua, ingin bacarito Fatimah Zuhra, ingin bacarito babun nuzul, wali-wali atau imam-imam Syafi'i umpamonyo, itu di Surau Putiah namonyo. Kalau ingin bacarito adaik total, itu di Surau Wunguik. Jadi, ado banyak surau tampek ambo baraja dan bisa keinginan awak samalam tu, malam ko kama awak ko, ka Belalong. Kalau ingin bacarito adaik, ka Surau Wunguik pai. Kalau ingin bacarito macam-macam tentang kesenian ko, atau ka Surau Subarang pai. Sampai jo manjajah sawah, baparak di Surau Subarang dapeknyo. Kalau untuak berkhilafiah, itu di Surau Putiah namonyo. Nan maajanyo Angku Kali, wakatu itu baliau bagala Angku Datuak Gamuak. Itu maaja partamo. Berkhilafiah tu mukasuik ambo, ambo pernah jadi saksinyo. Kalau kito 20 dalam surau tu, bagi 10 surang. Di siko pihak kamari ado Tuhan, pihak nan siko ko ndak ado Tuhan doh. Itu berdebat, berargumentasi itu. Itu nan berkhilafiyah wakatu itu. Tapi rato-rato lah tingkat kelas 7 di sekolahnyo. Itu yang ambo lakukan. Kalau makna kaji sajo, itu pagi hari Kamih. Jadi, di Subang Anak tu sangat lengkap. Untuak tampek baraja tu sangat lengkap. Maunyo awak kama tu. Tapi nan jaleh, ambo baraja silek Saralak tu tahun 59, tahun 61 ambo bajalan kaki inggo naiak oto inggo Ambon pagi, turun ka Maninjau, ambo baraja di Gantiang Koto Gadang Maninjau, jo Angku Panglimo Parang. Dapek duo silek sinan, nan ciek kami namoi Silek Danau, nan ciek Silek Saralak. Baliau nan maracikan kumayan. Nan maracik limau jo nan mambakan kumayan. Ndak barapo lamo, ambo baraja silek lo, Silek Tuo Tapak Putiah namonyo, jo ayah silek di Pincuran Tujuah. Kemudian baru baraja silek Sungai Patai. Baliau guru ambo, ayah tuo ambo, Pakiah Sutan, indak satu pun, indak sakali alah juo tagak di alaman jo baliau, walaupun ambo baraja. Inyo takah ko kini, sadang baselo, co lapeh kaki ang ni. Ah, tibo sinan sakali. Bagaluik kami di palanta lapau nan sabilah tu. Sainggonyo sampai anam silek ambo pelajari. Itu salah satu di antaronyo kalau baraja jo ayah tuo, ndak buliah tagak di alaman tu, kanai ang ko. Ah, baraja siko sajo, co lapeh tangan ang, tak, lakek sakali tu. Ah, itu awalnyo pun agak unik. Kami sudah manyabik padi, ambo baduo Sian namonyo almarhum. Urang sadang, gaek ko, guru ko sadang duduak di pamatang sawah, kami maoro dari ateh ka bawah. Sadang duduak mambili rokok. Ah, kecek Sian ko, "Iyo lai pandeka pakai jangguik ko." Tu cubolah. Ado baa doh. Ado wang den. Aden lah, pacik sabik den. Bapacik lah sabik Sian. Kami lambek-lambek jo, malasau-lasau ka bawah. Pas tantang inyo tu, ambo lah pindah ka suok Sian, ka kida Sian ko. Nyo lapi rusuak ko dek Sian. Balungguak ka bawah. Antah baa caronyo maambiak kaki, indak jaleh doh. Datang ka rumah sanjo. Ah, itulah pangka bana baraja silek Sungai Patai. Salah satu dunsanaknyo juo Angku Haji. Itu sangaik manarik bana di ambo. Kami sadang latihan, ari barambuih-rambuih tangguang, lah babuek unggun dari kayu-kayu mangga karambia. Ah, keceknyo sadang baranti marokok, ambiaklah palakak tu diang lah. Ndak ado tujuannyo ka sia-sia. Kami 10 urang labiah tu. Ambiak puntuang tu diang lah. Baambiaklah puntuang dek mamak rumah ambo kini, almarhum si Buyuang namonyo. Nyo ambiak puntuang sadapo panjangnyo. Apo nganggo angku, tosarah diang salah, balambuiknyo sakali jo puntuang ko. Malompeknyo sadang duduak mancangkuang tu, tibo di ateh atok pondok. Bakaja dek si Buyuang ka atok pondok ko. Inggok kakinyo di daun kopi, indak mangarik daun kopi ko doh. Bantuak ramo-ramo inggoknyo. Ah, itulah Ayah Haji, jorongnyo Guguak Kalang bahagian Subang Anak jo. Itulah pangalaman-pangalaman ambo dalam malatiah silek, dalam baraja silek. Kemudian, Rangkai Tuah Kabun, guru ambo nan mahaja manulih, walaupun ndak pernah diajanyo, ambo manungkuik tu di papan, kalau carito adaik itu di karateh rokok Eskor. Ndak ado pena tahun 61 tu, jo pituluik line daru bahaso kami, asa kanai aia tu jalang kanai aia tu. Ah, kalau karateh kansas, itu carito pidato adaik tu. Kalau nan iko carito randai ko, itu ah. Jadi, pado satu kali, tolong buek kato diang lah. Kato angku, kato guntiang. Buek sastra dari guntiang, buliah guntiang di muko, buliah guntiang di balakang, buliah guntiang di tangah. Oh, bitu. Cuboan ciek, usah manguntiang di lipatan. Itulah kato nan ambo pelajari pertamo, sainggonyo ambo mamahami suku kata Minangkabau. Usah manguntiang di lipatan, makin tapakah makan guntiang, anto ka ujuang makan guntiang, ati jo jantuang nan taguntiang. Sarangkai ati diguntiangnyo, dalam lipek Tuan manguntiang, usah manguntiang di lipatan. Pokoknyo, ampiang 50 dapek dek ambo sakijau tu. Ah, itulah asa kato guntiang. Ajo itu ambo mulai mamahami kosa-kosa kata Minangkabau. Satiok silek nan ambo palajari tu, ujuangnyo rajin-rajin sambayang sanak. Katiko ayah Angku Haji ko lah turun dari daun kopi, lah duduak di bawah, itu gunonyo den suruah makan kapeh. Itu gunonyo den suruah sambayang. Kok lai basobok diang dalam bantuak itu, nak. Dari 137 ambo duo angkatan perguruan, ambo diberi umua panjang dek Tuhan Allah. Sadonyo lah barangkek kapa ko, tingga ambo surang lai. Angkatan partamo 37, 74 urang angkatan partamo. Angkatan nan kaduo 63 rombongan ambo. Jaraknyo 15 hari. 137 kami sadonyo duo angkatan. Alhamdulillah diberi ambo umua panjang, lah 76 labiah 3 bulan, ambo sorang tingga lai gitu. Itu. Kemudian, ndak manyanang lo di ati doh, barangkek ka Sungai Patai. Dek karano ayah namo ulangan tadi, pai ka Sungai Patai. Sudah tu, baraja silek lo, ciek lai namonyo, anu, Balam Randah. Kutiko ambo tahun 67 lah tibo di Padang ko, kami di Subarang Palinggam, ado silek nan maajanyo urang Pariaman, Ajo Akhir, sileknyo Balam Randah. Tapi iyo sakali tigo naiak. Jadi, sempat ambo baraja anam macam silek. Kemudian, tahun 63, ambo baranti sekolah. Sampai kelas 6 tu tahun 63, timbang tarimo di tahun 63 tu sekolah rakyat ka SD. Jadi, ambo masih sekolah rakyat. Baranti sekolah, ari ujan, ado buku catatan abak ambo di tapi, ambo mamanuah. Ambo ambiak buku ko, ambo baco. Rupo pidato adaik. Akhirnyo, ketagihan ambo mambaco itu. Itulah alua panyambahan ko ambo hafal partamo. Sudah tu mangecek ambo ka Tuak Pangulu Rajo. Ndak bisa ambo lai doh, sekolah indak lai, sagalo macam ndak mungkin lai doh. Ndak bitu diang doh nak. Pailah ka Datuak Ambasa, pailah. Manga sinan, uang tu santiang tu mah. Bahaso uwo tu gaek, kalau di kami uwo namonyo. Uang tu santiang. Santiang baa lo uwo ambo ko. 20 urang di surau nagari Lubuak Bawak tu, di surau si Hayati tu, berdebat jinyo hanyo surang pangulu 20. Itu ndak tumbang nyo jo adaik doh. Ayo gak masiak randang kacang mah tu ah. Nah, tu kalamannyo. Munyo pagantian dek urang 20, ndak lo rabah baliau, ndak lo sasak angoknyo. Akhirnyo, ambo tambahlah jabaran itu ka Angku Datuak Ambasa. Oh, baraja-baraja tentang memaknai patuah Minang. Iyo bana santiang. Apo sajo pituah Minang, insya Allah, kalau ado pertanyaan beko, lai takana-kana jo baru baam. Kalau bahaso di kampus, interpretasinyo ya, Kaf Jaya. Insya Allah masih bisa, ambo. Umpamonyo, saciok bak ayam, itu dibaco kini namanya. Itu nyo larang ambo dek ayah gaek. Ndak buliah baco saciok bak ayam. Nan ayam tu lah buliah digoreng, nak. Ndak picayo ang, haram ni talua sabaleh. Baharamanlah talua sabaleh. Manateh duo ari partamo, manateh duo ari bisuaknyo, manateh tigo ari bisuaknyo, manateh duo ari bisuaknyo. Saluruah ayam nan sambilan manateh tu, itu manciok sadonyo jantan jo padusi. Nan manciok ko anak ayam, nak. Jan ang baco-baco jo saciok bak ayam lai. Di tahun 79, ada Edward sia ko dari UNP manyusun buku bab, dia bantah itu, awak kan ketek angkek tu. Ndak namuah jo, akhirnyo saciok bak ayam jo lah nan ado dalam buku tu. Kalau di gaek ambo ndak buliah saciok bak anak ayam. Sadanciang bak basi, bak gaek, tu buliah kaduo-duonyo. Baa kok buliah kaduo-duonyo, ko kaji surau ko nah. Kalau sadanciang bak basi batokok, sadanciang bak basi batokok, pai ang ka kapa basi kalau ndak picayo. Jadi, kironyo iyo asa didangka pangka landasan apa ko, iyo mandangkiang. Larak rumpun talingo dinyo. Kalau dakek itu awak ndak biaso. Nan bisa ciek lai sadanciang bak basi tu paham di awak basi kursani, nak. 35 tahun Limbago Adam ditampok oleh Jibrail, ndak iduik doh. Akhirnyo dijapuiklah roh dek Jibrail ka Tuhan Allah. Dia ganggam, padek, jan ang caliak-caliak di jalan dak. Dek Jibrail, ringan indak, angek indak, dingin indak, bacaliak, apo tahu yang maliak dek ndak ado apo-apo. Tibo di limbago Adam babuihan. Kiro ndak mangarik Adam dah. Ah, kecek tu nah lah awak paralu panduto je. Urang asah panduto mukasuik ndak sampai. Asah panduto mukasuik ndak sampai. Baulang maambiak baliak, baru ditiupkan kalimo 20 nagam, baru mangarik Adam ko. Apo tapuak Jibrail? Oh, hebat, hanyo karajonyo barasil. Salah mah, lam min nurillah wala alamu minni. Itu kajinyo wakatu itu. Nan awak, nan ado ego dari itu, nah lah. Sakalian alam ko dari den, kecek Adam mangecekan. Ndak mangarik bantuak ula sajo. Diagiahlah basi sadapo, ko nan basi kurusan itu, lantakan dari kuduak ko sampai ka palapasan. Balabiah, lantak siko tasuduik kamari, balabiah juo batinggang ka tangan suok ko. Itu secara fisik awak tangan suok agak balabiah saketek pado nan tangan kida. Itu asah badanciang pagi dalam langkah nan tigo, tu ado urang mandomot nan manyandar di tonggak tu, itu kajinyo dulu tu. Ah, tu mananciangnyo, tu tando lah dilarang awak turun. Ndak buliah dalam langkah nan tigo tu mananciangnyo. Ah, turun naiak ka rumah buliah, mintak aia sadaguak, atau baliak dah. Ya lah, agak gana-gana pangana tu, dan ulang langkah baliak dah. Ah. Asah mandanciang di langkah katigo, pasti ado-ado nan ka tajadi di rumah, di lua. Jadi mandangiang talingo suok, kadang-kadang lansuang mambaleh ka talingo kida. Itulah hal-hal nan ambo pelajari sajak ketek. Ah. Manjabarkan pituah adaik, manulih naskah randai, mambuek pantun. Ado buku pantun kan lah samo tahu awak sabahagian, 5.000 pantun. Kini lah sudah lo 4.000 labiah sadang ambo koreksi. Sampai tadi mangkoreksi jo lai baru. Untuak pambukak kato sajo. Contohnyo, adaik ampek asalnyo ampek pusako dari tigo luak sampai kini bapakai juo. Jo salam rundiang diangkek, rila jo maaf banyak-banyak. Pambukak andai jo bicaro. Itu model-model itu alah ado 4.000 labiah nan ambo culih, ambo cubo manulih. Nan kumuahnyo Pramono nyimpan, ambo cabia bana, acok gagal komputer ko, sabalun dikoreksi tu, tolong simpan Pramono. Ah, ko, tu kalau taragak mintak sajo lagi, nyo banyak tu, bara ribu halaman tu, ado di nyo, di Pramono. Ah, pantun nan ambo buek. Itu aponyo, kemudian seluruh silek nan ambo pelajari itu intinyo sambayang. Dak ado nan indak. Rajin-rajin sambayang. Rajin-rajin sambayang. Dak ado lain pado itu bahasonyo doh, bahwa nan silek itu hanyo untuak manjago diri. Manjago diri baa ko, Ngku? Kalau pandai yang sambayang, pandai basilek, aturan kanai palakak sanduak dukuang dek bini. Alah pukua 1 ari alun masak gulai ko lai, awak mandakek ka dapua, gawi lah bengak nah. Lah pukua 1 ari alun juo masak gulai. Op, caknyo, diambek sakali tu. Ah, itu, dan sempat ambo pai ka kampuang kamanakan ambo, Sunua ko, katiko ambo taragak baraja silek Sunua jo Angku Kapalo Tuo Mudo Musa, kawan Bong Edi Utama almarhum, ndak bisa lai doh Katik. Di Sunua ko kini kalau ingin baraja silek, mungkin ampek urang ndak dapek doh. Ndak bisa dicari untuak surang urang doh. Apo lai kalau baraja caro saisuak. A nan caro saisuak, Ngku Kapalo Mudo, babeda antaro silek jantan jo silek batino. A nan nampak bedanyo tu di kampuang Suryadi. Kalau dahulu, kini ndak lai ah. Ambo lah ka marugi patang ko jo sibuk tarakhir ah. Ndak basobok kudo-kudo nan bantuak iko ndak ado lai. Ko kudo-kudo silek urang padusi di Sunua. Saketek tu dapek dipanggaknyo Kapalo Mudo Tuo Musa tu. Kalau mangangkang kadang-kadang tu silek urang jantan. Sampai ambo bahas, baa Ngku itu, Ngku. Awak ko basilek ko paliang indak duo daerahnyo nak, tapi daerahnyo tigo. Nan ciek awak di gunuang, nan ciek di lauik, ciek di tangah. Kalau di gunuang, lambek lago lai ka manang. Pai awak ka rimbo, dapek kayu sagadang tonggak ko, tu ditakak, ditakiak jo kapak. Tu urang ndak ka namuah manabang 4 taun, 5 taun, asa ado je jajak tu urang ndak namuah manabang. Tu tando lah hak awak. Lambek lago lai ka manang. Kalau di lauik, di tapi pasia, pituahnyo urang basiang nan tumbuah. A nan tibo ka mahek sakali. Itu mangkonyo kudo-kudo sileknyo mambanam, marapak, kalau istilah anak tari, timba baliak saimbang, pitungguannyo rancak tu. Kalau di ateh urang basilek, malangkah ka muko, kironyo batu marando. Tahu batu marando kan? Batu surang, ndak ado bakawan, dipijak kiro sakik kaki ko. Adi kan dio ditagak lai. Tapi kudo-kudo jo namonyo, jidak langkah ka lakang, batu lo ciek lai, atau pacahan kaco. Diangkek lo sakenek. Jadi, kudo-kudo di darek labiah agak cayah dipandang urang daripado kudo-kudo awak barado di tapi pantai. Makonyo pituahnyo ciek, lambek lago lai ka manang, di tapi pantai pituahnyo basiang di nan tumbuah. A nan tibo tampuah taruih. Contohnyo di kawan-kawan di Sunua, awak sadang pai ka lauik, nampak awan O. Itu puta bongka sawah langsuang pulang. Dioyak topan beko tu lah ndak dapek lauak harus pulang. Itu carito nan ambo dapekan dari sinan. Kebetulan, ambo pai lo ka Bonjo, ka Kampuang Sibuang ko, pai ka Surau Musuih, pai ka Aia Abu. Di situ urang bacarito, babeda nan ambo dapekan antaro Syekh Balubus jo Syekh Burhanuddin jo nan dapek di Bonjo. Di Bonjo urang mangecekan di siko batang aia, dio batang aia Kumpulan kini namonyo. Di batang aia Kumpulan ko Syekh Burhanuddin duduak di lapiak sambayang, madok aia ilia, batulak pungguang jo Syekh Balubus madok aia mudiak. Sasamo bajalan di ateh aia. Tibo wae di Kasang, di Matang Masang, apo di daerah Sungai Limau tu. Baa lagu e kongko, ulunyo ambek, itu nan dapek carito di ateh. Kalau di siko yo bana main ambek-ambek, dalam gerak silat yo, tuak yo. Nyo ambek siko patampuah, baru malangkah uruak urang baliak. Barangkali itu nakan ambo Suryadi tu paham bana tu. Tapi nan ambo dapek di sinan, ulunyo ambek. Ikolah nan mambuek ati ambo takajuik kapatang, tatkala Bung Edi Utama mambukak acaranyo. Keceknyo, awak lah mamain di ruok aia, bahaso ambo, kecek si Bung lah mamain di muaro. Kalau di muaro kan aia lah karuah tu. Kalau di ulu kan aia janiah. Jadi kini lah karuah di muaro ko, baa mancarinyo sampai ka ulu, sasuai jo pituah nan ambo dapekan. Melahnyo barih di pangulu nan mudo utang mamakai. Kok lah janiah aia di ulu, tando muaro ka salasai. Kini awak main di ruok aia se namonyo, apo lai urang-urang sarupo parpora testa, apo namonyo? Manjua se nan pandai tentang kabudayaan ko, ndak pandai mambina doh, tapi andaknyo kan pandai lo mambina. Itu mukasuik si Bung nan tatangkok di ambo kapatang wakatu pambukaan. Ambo suko bana pituah si Bung tu. Hebat. Jan main di ruok aia je lai. Salah seorang petinggi Sumatera Barat patang ko dapek rumah baru. Hanyo tuka atoknyo jo bagonjong. Tu ambo lah sakik lo kalang ambo. Ingin main di kupiah ko atau main di isi tu. Akhirnyo, ndak lo talok dek ambo mangecek talalu jauah doh. Bayangan nan saketek. Iko nan ka dicari lai. Saluang, iyo saluang nyampean. Ndak bisa doh. Ado Mak Nai mah. Maaf Mak Nai dah. MN. Jadi, itu gambarannya. Ambo barandai tahun 60, 59, main randai partamo di Parambahan Limo Kaum. Ambo ndak sato manyalin naskah randai. Ambo hanyo tukang ulang lagu dalam latihan sajak tahun 59. Randai taundang ka Parambahan. "Muih, yo Ngku, awak randai pai main bisuak mah." "Yo pailah, Mbo." "Awak ndak tukang ulang lagu doh. Tu baa caronyo? Awak jadi Intan Korong bisuak." "Ah, dapek dek ambo, ambo ndak sato nyalin doh," kecek ambo. "Dapek, iyo bana ko?" Cuma, "Iyo." Jadi ambo main. Itulah pakaian perempuan pertama ambo pakai barandai di Parambahan Limo Kaum, manjadi si Intan Korong ambo. Alhamdulillah, 62, kini 2025, masih hafal dek ambo kato-katonyo. Ya, lai lo lupo lai gitu. Dek indak manyalin atau baa, ndak tahu ambo, pokoknyo ambo hafal. Tahun 63 main ka Tanjuang Barulak, Limau Manih, kampuang ambo di Sumpu. Ambo jadi Bujang Salamaik. Manyalin naskah salamaik, ndak lo sato doh. Ambo jadi tukang tobok sataruih bitu. Sahinggonyo sampai tahun 2000, tahun 2006, tagak pangulu urang dari Payakumbuah, urang dari kampuang main ka Payakumbuah diundang, anggota Angku Lareh surang kurang. Ah, latiahlah kalian di kampuang, aden jadi Angku Lareh. Tukang tumbok, sia sajo nan sakik, sia sajo nan ndak bisa, tapi dengan catatan nan tarakhir-tarakhir kamari ko, asal peran laki-laki, pandai ambo manggantian. Itu sabagai ilustrasi yo, Kaf, je. Cukuik rasonyo sakitu, awak mengharapkan memang untuk diskusi, berbagi pengalaman, ya, Tuangku. Jadi itu, Tuangku, banyak nan jadi, nan ka ambo sabuik sabananyo, tapi nggo itu se dulu, mungkin melalui diskusi beko akan lebih dibuka wacana awak lebih.